Mbuya mono saa ikomi chia bono marogoba, rinde ngomanyie naro yabere kagokorekana korwa chingongo chi'ensi inye chi'ense. Ase chinsemo chi'emitandao ase ensemo ya Facebook nabo gotonyora goetera Ndizi TV News Digital, naboigo ase ensemo eria ya YouTube nabo gotonyora goetera Ndizi TV News, ase ensemo ye website nabo gotonyora goetera www. Ndizitv.or.ke. Erieta riane Frida Kerubo na ase chinsemo chi'ebiorokererio nigo tokobwatana nere Joshua Auta. Chingaki toroche ababwatani korwa ase obomo bwa Azimio la Umoja nigo bagendete korobekana ase ecounty ya Kisumu ase obosombi naboigo oboonchoreria bwabeire bogotenena ase egeka. Naboigo nigo yabeire omoichano omonene ase ecounty ya Kakamega Magega y'omosacha bw'emiaka igatwa gwekunyera embeera yaye. Naboigo nigo abaraikorwa ase ensemo eria ya West Pokot baganirie omowaziri bw'oborendi bwa ime Kithure Kindiki koenekia oborendi bw'ekerengo kia igoro mono ase chinsemo echio. Ime ekaunti ya Kisii nigo abaremi goetania chiribu inye banyorire amaigerio buna enchera eyemo y'okobasira naboigo gokinia oboremi bwabo. Oirana ande ase egeka egeke kere bosio erinde ngomanye amange. Ingochaka kegima omwanchi omorigereria nigo ngochakera ecounty ya Kakamega ase yabeire omoichano omonene maiga y'omosacha bw'emiaka ya igatwa gwekunyera embera yaye ase chinsemo echio. Koreng'ana n'abanyakenyoro nigo baenekia buna Nigo ekororokana nebinyugwa bi'ogotindia abeire kagotumeka, naboigo aya nigo agocha amaiga y'okomoita omorugi oye naboigo komoseria. Amebomoa nyumba na dirisha na mlango amepea babake, ati hizo ndo vitu babake alikuwa anamsaidia. Kwa hivyo leo kuamkia asubuhi tumekuta anachimba kaburi, ameweka sanda pale, akaweka maua, anataka kujizika, anasema aliota kwa ndoto either mtu akufe ama yeye akufe. Lakini kulingana na familia tunaona ni pombe na bangi ndio iko kwake mingi, kwa sababu hizo vitu zikipungua anajaribu kuongea mambo mazuri, lakini akienda kuweka tu anaanza kusema lazima mtu akufe, ameonyeshwa kwa ndoto, mara ameongea na watu wamekufa. Alianza hizi sarakasi akamuumiza bibi yake, bibi akaenda. Sasa kupomoa nyumba ilipo, ilipomolewa jana, tumeshangaa na ni nini kinaendelea. Sasa kwa hiyo harakati ya sisi kushangaa kama jamii, tena tumepata mtoto anachimba kaburi. Sasa venye alikuwa anachimba kaburi, tumesikia kwa majirani huko wakisema amechimba kaburi. Sasa kukuja kuangalia kweli tumepata amefanya hii. Alikuwa anataka kujizika mwenyewe kwa sababu amesema amechoka na maisha. Chingaki obomo bwa Azimio la Umoja bogendete kweroberia ase okorobekana chitariki 20 chi'omotienyi oyo ogatato omwaka oyo iga, nigo abange abo bagosira obomo obwo babeire bagwesokia bene naboigo gochaka korobekana kegima. Ime ekaunti ya Kisumu rituko ria rero obosombi naboigo obonchoreria nigo bwabogotenenigwa ase egeka kobwatikana nokorobekana okwo. Goetania abaremi chiribunya ime ekaunti ya Kisii nigo bono babeire bagosemigwa naki bakoroseria ebimeri biabo Ase engencho y'okoenyorera endagera engiya, omoroberi oyo nigo bagokoretwa ase okobwaterana nekiombe gia USAID bakobwaterana nababwatani bande, ase baboria abaremi korengia riroba riabo magega y'ogosimeka. We are going to work with 10 technicians who are trained and they are agronomists, others are crop officers who are going to be our arm of extension services. But we have organized such that we are able to work with the county government because they need to know what is happening in farming because farming is a very sensitive area. We need to make sure that we collaborate, do things the correct way so that farmers can be able to see and learn through the demos. We are going to carry out 30 demo plots. of which some of them we call them mother demos and this is where we are going to carry out our field days and then we are going to have others which are going to be baby demos. Our soil acidity level is every day moving increasing, which is causing an impact or an effect of low production in terms of crop production. And remember that this is a department that is going to ensure that there is food security and maintaining the nutrition contents of our crops. So the resolution here on the issues of the training, our focus mainly, it is a one item for soil testing on the area of the pH level. Egati y'abarai korwa ase ensemo ya West Pokot nigo baganirie omorai gose omowaziri bw'oborendi bwa ime Kithure Kindiki gotinyia oborendi ase chinsemo echio. Gokwana nigo babakoeneki buna ase ensemo ya Elgeyo Marakwet, West Pokot naboigo chinsemo chiri chia Turkana nigo oborendi bwabeire bokoborwa ase chinsemo echio ase egeka naboigo ase baganirie abananchi kourwa chibunduki. Mambo ya insecurity ambayo ni ya imesumbua watu wetu wa Elgeyo Marakwet, West Pokot na Turkana. Sisi tunataka kuuliza Kindiki. Kindiki, sisi ni watu tulichagua hii serikali, na hii serikali ilisema tutaongesemezana, tutaongea. Wewe mambo ya kupeana KPR kwa community ingine na kuacha, sisi tunataka KPRs wote ambao wako West Pokot, ambao wako Elgeyo Marakwet, ambao wako Turkana, ambao wako Samburu, bunduki itoke kwa mkono ya raia. Maafisa wa usalama, wazee na viongozi washirikiane ili kwamba tupate amani. Na sisi tunakuuliza Kindiki, wewe ambaye ni waziri wa interior, wewe kwanza ni rafiki yangu, mimi nakujua wewe ni mtu ya kazi, lakini sasa hii mambo ya security inataka kukukwama, inataka kukukwamisha wewe. Huwezi enda Elgeyo Marakwet, uende Turkana, uende Samburu, uende Baringo na uruke West Pokot. Kuja West Pokot, ongea na sisi, ongea na wananchi. Sisi tunasema namna hii, wakora wachache ambao wako West Pokot wanyoroshwe na serikali, wakora wachache ambao wako Elgeyo Marakwet wanyoroshwe na serikali, wakora ambao Gati y'ababwatani b'ekisemi ime y'orugongo rwa Gusii nigo bamwariganirie omorai bw'ense Dr. William Ruto ase etaro yaye gocha orugongo rwa Gusii eywo erakorekane bwango iga. Gokwana nigo bamoboria gocha n'amagendero anene mono ase okoeneki buna orugongo rwa Gusii nkogenderera rore. Straight to the Gusii region is a welcome development. It's a good thing. He has been visiting regions and we've seen what has been happening. So it's a welcome development. It's welcomed to Kisii, especially now that the temperatures around, around Gusii land have gone down because of the perceived handshake between him and the former CS, Dr. Fred Matiang'i. Of course, you are all aware that it has not been very smooth in the recent past. But now the temperatures have gone down. He is welcome to Gusii land. We expect all the leaders to join hands to welcome him, and I think the leaders are doing that. So, and as he comes, I'm sure he is coming with a basket of goodies to the region, just like he has done in other regions. So, Abana bodaboda ime omochie obosongo nigo rituko ria rero babakorobekana kobwatikana na ebikora ebiabeire bikoenekigwa anene mono ase abana bodaboda bange babeire bakobekwa biara. Gokwana nigo baba bakoboria Fred Nunda kogenda ase eng'encho nero beire gakoreta ebikorwa buna ebio. Wilfred Orora, Vice Chairman ya daraja moja. Inche naraire bwane botuko, nkanyora abanto bagocha bagatagora egeita bagasoa. Bakarua ororo bagaikera ase omorango, bakang'igori ng'a sisi ni maafisa ya serikali. Nkabatebia ng'a chitambue, alafu momanye korwa momanye gosoa. Bakarua ororo bagatagora omorango, na erigena rinene, bagasoa nyomba. Ekero basoa nyomba nabo nabogoretie omoro ekeene kia amang'ana, nabo natete omonto ogosoa, ng'ende nere oyomo alafu abande banye bakong'ita bang'ite. Lakini bono egento gekaba ekiya abasigari aba babegete uniform. Uniform eye nero yababebete, omoro oria nkabwata nkaruta inse, nkabatebia ng'erese ng'aki mwacha bono naende ng'aki mogotagora omorango. Bagantebia ng'a nogoste, nkabatebia ng'a ingoste. Bagantebia ng'a nogasaretie ebinto bi'abande, nogaitete nabanto. Nkabatebia, Banto ki abararia? Barabwo bagantebia. Aborokia naboigo abaibori nigo bairanerigwe mbuya mono ase okobwaterana, ane mono ase esecta ye chisemi na koeneki buna omoroberio CBC ngoikerana ore. Gokwana omonyakerogo o CEB ime y'ecounty ya Kisii Professor Henry Onderi nigo aboria abaibori korenda abana babo chingaki echiga chi'omotimoko mokeigo. Goteebia abarimu baito chisukuru chionsi ase Kisii County, ng'a egasi bagendererete nengiya korwa ase korwa chiprogram chia Junior Secondary School programs, echi chire domiciled ase primary schools. Abarimu baria mogendererete gokora egasi eria ya ogosomia abana, na ko make sure ng'a abana mbare I mean ngokora bare eprogram ya JSS, eyio na egasi engiya mogokora. Egento kende nare gosaba abaibori ba ecounty ya Kisii, egasi engiya mogokora koira abana chisukuru, buna bono iga ngochaka tore half term, korwa ewiki eye, igo rende amatuko na amake bagocha kobera aka, morende abana, babe abana buna baruete esukuru. Egeikaro ase ebunge enene nigo giakorekana rituko ria rero anene mono ase ababunge bagendete gokwanera igoro y'eng'ana y'okonyuomana abasacha ase abasacha naboigo abasubati ase abasubati. Gokwana omobunge Ali Mohammed nigo abagagosoma ebibungo korwa ase ebuku naboigo Koran ase aeneki buna okwo nokogenda mamincha nerichiko ria Nyasae. Lakini hawa wazungu ndio wanajaribu kuharibu dunia kwa kuleta tabia ambayo hata Mwenyezi Mungu haitaki. Wacha nirudi katika dini, maana wanasema ni world order wanataka kuleta, wanataka kuangamiza. Hawa ni watu hawaamini Mwenyezi Mungu yuko. Hawa ni watu wanaamini sayansi, eti watu wanaokuambia kwamba dunia vile inavyosonga mbele, vile mambo yanavyotokea ni sayansi na wala sio Mwenyezi Mungu. Nitaanza hoja hii yangu kwa kuenda katika vitabu vitakatifu. Nitaanza na Quran ili tuweze kusawazisha haya mambo, maana vile yanavyokuja, tusipokuwa makini kama viongozi, basi tutaweza kuharibu, tutapunguza uzazi. Kenya itakuwa haina watoto, Kenya itakuwa haina nguvu kazi, Kenya italaaniwa, Mungu atatuadhibu kwa sababu ya kudamu. Hakuna haki ya ushoga ya mwanaume kwa mwanaume kupandana. Hakuna haki ya mwanamke na mwanamke kupandana. Hizo si haki za binadamu, hizo ni haki za kishetani. Angalia katika hata vitabu vitakatifu, wanasema kulikuwa na Adamu na Hawa, Adam and Eve. Hakuna mahali imeandikwa kulikuwa Adamu na Steve. Iko mahali katika Biblia imeandikwa Adam and Steve? Hata shetani anayemwogopa Mwenyezi Mungu alipoanza kufanya majaribio alimwendea Hawa, alimwendea Eve, hakumwe Chingaki echio boigo nigo Baya Owen aboria amachiko gwonchoreria ase onde bwensi orabwateraniwe gagokora gose kagotokekana enyomo y'omosacha ase omosacha gose omosubati ase omosubati goakwa efaini enene gose kobekerwa egesibo egetindi. Mimi ningefurahia kwamba Mheshimiwa Mohamed Ali angetuletea vipengee vya Penal Code, avibadilishe, aweke faini iliyo kubwa zaidi, aweke kifungo kilicho kubwa zaidi kwa wale watu ambao wanahusika na maneno haya, na tuweke mkazo kwamba kama vile Mheshimiwa Gikari amesema, ambayo haiko katika hii hoja, kwamba lazima tubadilishe Penal Code, tuseme kwamba watu ambao wanashiriki katika hizi ngono za jinsia moja wapigwe faini kubwa, na hata tuseme kama ile sheria haionyeshi wafungwe miaka mingapi, tuseme mtu anashiriki hata anyongwe kwa sababu anafanya haya maneno. Hiyo ndio ambayo itafaidi ile tu, inaitwa kwa Kiingereza to give effect to an article. Bwana Spika, utaniruhusu niseme hiyo, we need to give effect to the article. Omorai bw'ense Doctor William Ruto nigo aborigwe gotigana nebitina naboigo koorokereria abanainchi enchera endonge babwenerete kobwatia ande mono ase okoimokia egetambokero ase baria bonsi babete bakoiba chibesa chi'eserekari. Boigo nigo aganigwa gotwara enkwana na Raila Odinga ande mono chingaki abakenya bagendete goetera amakong'u ase obogima bwabeire bogokong'a. Economy ya Kenya haitaki fitina. Economy ya Kenya haitaki kuitana majina. Uhuru aretire akae vizuri, miaka yake kumi iliisha. Bwana Ruto, tuonyeshe utatupeleka wapi kama Wakenya. Wacha maneno ya kusema oh, wakora walipora, wakakora, wapora, wafunge kama waliiba, si ndio? Na utuonyeshe njia. Wacha pang'ang'a bana kushinda mnapiga kelele na mtuonyeshi. Saa hii dola iko 142. Dola moja ya Kenya ya Amerika ni 142. Sasa ukiwa na dola 1000 ukienda kwa bank unapewa 1,400,000. Uhuru alipokuwa kwa kiti ilikuwa 108. Sasa hii imetoka 108 mpaka 142. Nini imefanyika? Mwanche morigereria korwa soroboti oru nioneikire omwerio bwa amang'ana maya ase ebiro ebiga korende gekoraga ensa eyemo aywo na amange nonyora ase enchera y'oboikeranu. Ase ensemo echi chia emitandao ase ensemo ya Facebook nabo gotonyora goetera Ndizi TV News Digital nabo iga ase ensemo eria ya YouTube nabo gotonyora goetera Ndizi TV News ase ensemo ye website nabo gotonyora goetera www www.ndizitv.or.ke. Magega chikamera ase okoeneki buna ebicha, naboigo eriogi riagoikerera asore ase enchera ya bene, nere Nyanchama Abigail. Tobe tokobwatana nere Joshua Auta ase chinsemo chi'ebiorokererio, na inche eriane Frida Kerubo, nkobaganeria oborigereria obuya. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Maete chibesa nkoruku chire amarieta amange sana, ekeboko, orwenyi, you know, amagomba. Ntunda chinyinge akarangeria omwana omwabo, bono chintunda echi chinyinge make use obwoyo mbotakeire, esukuru chiaigoirwe you know, abana mbatakeire ebitabu, omonto nkwebware chiribuga ikomi, kera rituko omonto nkobware 10,000 na Mwiso bw'ewiki elifu mia mbili ogopocket bwesike ori my friend, aye ng'ai ogotigara? Okobua nakwo omogoko oo aye. Igwa, igo okogenda ase esimi yao ya kom. Genda ase ebaybill, business number 8880.